Bolongni mal mata tabuk kami amchaio borok tongma thairogo twrwk twrwk nukjarwk nukjarwk. Tamni hwnba tabuk bolong kuthuk kwrwikha, bolongni mayung mal mata tabuk twrwk twrwk borok tongmani thai kami amchairogo nukjarwk nukjarwk. Haino hai belaino kolokma kotorma chibuk musle manjaokha borok tongma kamio. Belaino kotorma chibuk musle nukjakha manjakha Komolpur ha ari amchai Mohanpur Muslim Para amchaio patimung 4 salni phungo ha ari mwrwknai BSF Brindia Dolai BOP bai khopjak 2 number ha ari gate ni ganao chibuk musle kotorma nukha amchaini lukurok tei BSF Brindia rok. Phung achiri chiri BSF Brindia tei amchaini lukurok chibuk musle kotorma nukma bai abono romwi khaui tonglaikha, yagulo bolong tang bedekno koktwma horkhe bolong tang bedekni yago chibuk musle yaphar horlaikha. বললো? এটা সকালে ধরা গেছে, 6টা 7টার সময় ধরা খাইছে। হ্যাঁ, এই জায়গাটার নাম কি? মোহনপুর। হ্যাঁ, মোহনপুর কোন জায়গা এটা? মোহনপুর, এই বর্ডারে 2 নাম্বার গেটের কিনারে। মানে বিএসএফ 2 নাম্বার হ্যাঁ, গেটের সাথে? বিএসএফ এর 2 নাম্বার গেটের কিনারে। সাপটা কি রাস্তায় পেলেন না কেউ বাসাতে দেখলেন? হ্যাঁ, রাস্তায় দেখা গেছে। ঠিক, কাউকে কামড়েছে? না, না, না।